Oh, pa vehe Oh, no. ket. Pe Oh, fetou. Pa vehe fardonioù bras e-giz an tereoù. Hag oui, Da zougen ar Werc'hez. Ma just an da dit da re a vehe o tougen ah ya ya. An asignoù ya. Ah ya ya. Ah ya. Ah ya. Met men neuze Met mendal e vehe ket. Nann. Met pa vez lakaet da zougen dra bennak, lakaet ar gornetenn. Ah ya. Ah ya. Met pas a mod all. Ah non. Non. C'hwefon an dal ar c'hwef bihan. Ya ya. Met an dra e vehe kaer hein, gant ar gornetenn hag an delioù-gwentoù. Ah ya. Pebezh abeg. Ya. Ez eus ket kalz hag o deus ur c'hoefoù ken? Non, eus ket kalz. Ah non. Penaos az peus tennet ho koef peogwir ganeoc'h zo bet koefoù raok? Ya. Ya, ben meus leun c'hoazh. Ah ya. Met vez ket ganeoc'h ho penn mui. Re labourus eo. Re labourus eo. Ya? Ya. Goude bremañ ma peus amzer? Ya, met... An dra zo re labour ganto. Da c'houde peus anezho da valc'hiñ, da c'houde peus anezho da ferrañ. Dre zo labourus hein. Ah ya. Ah ya. Da lakaat eo ivez. Ya? Oh ya. Ha koulskoude e peus dalc'het da lakaat hini? Ya. Ya, ya. Met ez eus ket kalz. Ez eus ket kalz ken. Na peus ket soñj tennoù pufoù quoi? Non, tre ma c'hellin, ya. Ah, ma c'hellan lañsañ anezhañ tro-kein aze. Emañ. E vije rankan mont da di an amezegez da lañsañ va c'hoef din. Ha koulskoude e din da petra lakaez ket er fichu? Oh, gar, me me gav din e skol va c'hoef. Forzh pelec'h ez eomp da c'hoari domino e stenn poltrejoù deomp. Er foyer a c'hoari domino. Ha klask taol ar re gozh hein, bremañ skoefoù ganto. Gant peseurt danvez e vez graet ho koefoù? Gant an danvez-all, met e gaver ket mui hein. Ya, pe tulle, pe mousseline, pe... Ah, tulle, ya. Oui. Ha karet a vez kemenerezed evit... Ah ya, ah ya. Ha an pezh eo. Ya, ah ya, pezh anezho ranker Pegeit a rez gant hor wef e-giz-se? Oh, pennañ brav. Peogwir da bemdez en dal 'lakaan ket hein, nemet evit an dam am eus lakaet hiziv. Ha da sul, met pa 'z an en tu bennak neuze lakaan ma c'hoef ivez hein. Ya, ya. Pet emaoc'h 'barzh ar karter 'barzh ar c'harter amañ gant eus koefoù? N'eus ket nemet-me. Ha peus unan bennak evit feret deoc'h ho koefoù ez? Ah ya, unan eus ar bourk hag an dud hag eus fer anezho. Ha gwelloc'h a gav eus lakaat ho c'hoef evit lakaat ho fichu. Ah ya, brav eo. Ha bilhantoc'h a ra ar c'hoef evit ar fichu. C'est ça. Bremañ em eus klevet ac'hann ar preg deus ur jibilinenn. Pe eo ur jibilinenn? Oh, n'en deus ket bet jibilinenn bet ar Jibilinenn, Jibilinenn, ya. An dra zo giz m'hon eus merc'hed eus Eusa hag Eo er jublinenn eo ma soit kentoc'h eo ar re gozh eo ar jublinenn da vont da... Ah ya, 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 ya. Ah, ya, ya. Ar re gozh eus bet ar jublinenn. Ah, ya, ya. Re gozh amañ. Ah, ya. Ya, ya. Er penn kentañ zoken da war ar war ar sizhun e e veze koefoù Brikal. Brikal ganto. An dra eo un tamm a veze tev neuze kwa, setu veze aes da gempenn neuze. Ya, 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 ya. Setu dre ma chomez gant ar glav ganto a zo foutu hein. Ah ya, ya. Surtout ar re gozh, da benn biz e veze ket ganto re a liv pe glas. Eo, eo. Ar re gozh, koefoù glas zo bet. Sal, sal tamm bras takor ganin tal. Ya, ya. Ya, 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 ya. Ya. Ya, ya. Ah ya. Ah ya. On ne oa ket dav oa ket dav feriñ ar wech Ah, ben, pep hini a re ar gêr kwa, an dra-se eo eas da gempenn. Ah ya, ya, ya. Repaset eo memestra. Oh ya. Bremañ Oh ya, ya. kaletoc'h quoi, Oh propoc'h. ya, ah ya, ya. Mais e c'hell ket ampez barzh. Me 'meus ket bet avat. Ah, madame Ah, non, stank me 'meus ket bet. Ah, na on stank re gozh. An dra n'eo ket an amzer ni dra. Ah non, ah non. Pa gomañsit ni a deu ivez idee d'an penn deomp. Ya. Matre gwechall a zo bet mantelleioù ganeoc'h. Ya. Gwechall gozh. Gwechall, pa veze kañv e Mantelli. Ah, Mantelli. Pa veze kañv. Ah, Non. Mais evit peseurt kerentacheier a vez lakaet ar mantelli en tad amañ, peotramant ne yez pala. An tonton ya. An tonton hag an tintin. Ah ya. Ya, ya. A vez lakaet ar mantele ne oan ket un ti. Ya. Ah ya. Ah, non. Ha pied ar bourreau tout. Ah eo, ar ger da tu, hein. Ah ya. Ah, Soñj am eus. an enterramant. Soñj am eus d'an enterramant ar tud, hein. Ah, da c'houde eo. Ah oui. Tomm, tomm. Hag an mantele war ar kein c'hoant na seurt deoc'h ar c'hwezoc'h wenn en gaver an iliz. Setu da pa pell avant d'ar vor a Ya, emañ en ur Ah, chagrin bras hag a gwelet an dra pounder warnañ c'hoa ben poa berr chom ar sa, hein. Nin o 3 kilometr. Da hor bourrok. No, ya, ben a bravo, hein. Oui, oh ya. Oh ya. Ha tout ar merc'hed a lakae ar mantele. Ah non, pas Ah, tout. Ar ger en ar gerin. dosta. Ar ger en tosta. Ya. Ar ger en dosta. Hag e varlec'h an enterramant a lakae da viz ar mantele, c'hoa. Ya. Ya. Vale, an Ya. enterramant. Ha da c'houde Bremañ c'hoazh vez an ket broaz. mu, hein. Bremañ vez ket mu. Nann. Bremañ ez ket lakaet mu. Non. Mais da c'houde c'hoazh e lakaet en iliz. Ya. Hag e jumo en ur sa e pad an oern an dervezhioù Ya. ar sizhunioù kentañ da c'houde an enterramant. Ya. E pad pegeit e varlec'h an enterramant lakae ober an dra. Eh ben, Pad ma bado servichoù. Ya. Ken a Pad bado. ma bad Ya. ar servichoù. Ya. Ya. Ha pa oa achu lavar ar servichoù, neuze poa droad da vont hep mantele. E mantele. Daoulaz a rea have pred an tad a dervan hag a derbreur e jom ar bloaz. Da war kañv, quoi. Ya, ya. Lakaet dilhad du. Ha dre ma oa o mantele genoc'h na poe ket droad da reiñ ben iliz. Non, mais... Oh, mais mont a rea lod a veze ket hag ez eo mestra. Ah ya, lod a lakaen ket, hein. Ah non, lakaet ket Ah tout du. non, lakaet ket tout du. Ah non. Ar re n'oa mantelioù, quoi. Ben, Mais dosta kerin, quoi. Ah ya. Ah ya. Mais bam am eus a plas a yer ban iliz, ma mestra, voe ket ur Ah. pad espret e Ah. Ah ya. Ya, ya. A tao vez memes lec'h, hein. Ah ya. Tout Ar a familh. familh peb a gorn e-barzh an iliz. Hag ez ma joa pep hini o vean zo eno o plasoù, quoi. Ya, lod zo da ar re benvidik vez an uhelañ evel just. Hag a veze a-raok yoa ar merc'hed a veze troet treuzek ar salver, quoi, hein. Hag ar vaset veze ar beleg e sarmon a droen toal neuze. Setu veze C'he c'he o sellet da ar merc'hed. Ar vaset e sellet da ar merc'hed en iliz. Setu vez cheñchet al lezenn, setu c'hout hag ar person selioù, hein. Ya. Lod Eh. eo dousou neuze? Ya. Ouais. No, ya. Moen voe d'ober an taol-lagad ar merc'hed pad an overenn. Oh ya. Oh ya. Ha moarvat ne tirout ne kemer hini. Ah ya. Oh ya. Me Kan me ur leist tout, setu me maouez men traoù. O c'hont me ur leist tout. Penaos na oe da lai en iliz e giz-se. Me pini kichen du. Ah ya. A daou de gendal an don a taon dra. Plas an tad hag ar vamm, quoi. Ya. Mais da goumat e d'or ar c'hoazh da gental ato. Ya. A tao. A bon men mélange. Ma me ket. Re ma me ket. A Hag a a raok an ori kreiz, ben ar c'hoazet betek an penn ar laez Ya. hag an met en traoñ. Ah ya. A bon men min pell-mell tout. Tout n'en douez. Ne ket mui ken brav bremañ, na. Ah non, ne ket ker brav amañ da gentoc'h. Me gav brav la mar ez ar goz hag ar vaouez n'er gichen en oern. Ya. Hein? Ar familh a brav an tad, an Ah, tad, oui. an ket ar vugale hag ar vamm, ouais. Tout a familh n'er gichen. Ya. Ya, hag pa veze an autre person o c'hober e sarmon. Ar Ar re gado. ar re ma neuze e barzh ar gador ya kreiz an iliz. Ar re ma neuze Sellet ar merc'hed. ya. Ya, em selle Ar outo. person an derez, ar person an derez n'o lavaret ar merc'hed, non pas lakaat lostennoù reve. Ar vaset sellet an iliz. Ya, hein. Da vout e cheñchet tro, quoi. Allez, bon, ma vaset, ben, an ket trein fall tao. Tao da treuzek an naoter. Ne ket treuzek an merc'hed. Allez, merc'hed na renez, kit a dreoñ. A c'hwi gwazel lañs ivr neo. An otoù hag an intron Rouzi, Soazig Flor ha Channig Gilenok. Setu bennozh Doue da tout an dud.